tere ilusat laupäeva varahommikut. Kell on 8:30. Tänane 21. august. Ja meie lähme täna Kotrale. Lehvitada. Nii et käisime poes ära ja nüüd võtamegi suuna sinna poole. Meie jõudsime ilusti nüüd kohale siia. On nii või? Jah. Keiti sai tädi käest ilusa roosa käepaela. Nii et nüüd on lapse õnnelik. ATV-d veel sõidavad, võibolla varsti lõpetavad, ma ei ole kindel. Mul oli väga hea power nap siin muru peal. Üks hetk oli mega päike ja nii palaverne hetk. Nagu oleks päike pilve taha, see oli mega külm. Aga nice, nice. Kell on saamas nüüd kohe 4. Ja iseenesest varsti peaks hakkama veokate start. Siis mõttes, et veokad on siin juba valmis. Nii et vaatame, ootame starti. Kiidi räägi, keda me ootame siin praegu? Kas ootame nunnud või? Jaa. Vaatame, äkki nunnu tuleb varsti. Nunnu tuleb varsti. No mis sa nüüd? Mis nüüd on nüüd juhtekes? On üks juht ja vauta.
Kasu.